Besonders schwer hat das unter steilen Flühen ins Tal geduckte Bündnerdorf Vals gelitten. Eine einzige mächtige Lawine hat einen ganzen Dorfteil unter sich begraben. Meine Mutter hat gesagt, sie ist auf dem Dorfplatz gewohnt. Und ist am Abend grad ins Bett und hat gehört Rauschen oder so vom Luftdruck. Und hat zum Fenster rausgeschaut und hat gesehen, dass ob der Post dort ein Stall in der Höhe, wie die Lawine, der Luftdruck der Stall wie ein Zündhölzli Schatteli angeschlagen hat. 1959 ei stau in onn extrem da lavinas. Varga melli ein vegnidas giu en Svizra. 75 persunas ein vegnidas per la veta. Era a Zuoz ha ina lavina devastau ina part dal vitg e satrau pliras persunas. Quei ei stau il medem di sco la lavina da Val. Die Lawinen nur technische Dinge zerstört. Für wie viele Alpendörfer gelten diese Bilder aus Zuoz? Hier haben Menschen ihre Heimstätten verloren. Hier liegen unter Trümmern Zeugnisse von menschlichem Leben, das vernichtet wurde. Blessuras profundas, buca tier tuts pertuccai ein ellas medegadas. Perche cha üna famiglia perda tuot pervi da l'organisaziun chi d'eira fich noscha es hozindi nu füss bod na pü pussibel. Per Peter Loretz eis ei impurtont da buc mo seregurdar dals bials eveniments dalla veta. A Val Sogn Pieder ha el iniziau in project che duei gidar da tener en memoria la catastrofa digl unviern 1951. Es ist wichtig, dass man sich erinnert. Und wir haben eben auch Zeitzeugen, wo wir können reden lassen, weil die erinnern sich noch genau, die haben das auch hautnah erlebt. Die erlaubenen Katastrophen von 1951, die gehören eigentlich zur Falls und bilden so wie einen Teil von der dörflichen Identität. E perquei registrescha el, ensemen cun ina pintga gruppa da gidonters, las regurdientschas dals seniors e dallas senioras ch'ein per part schizun sezs vegni satrai dalla lavina, sco la dunna Käthi Jörger. Hat die Mutter mit dir über das geredet, dass es eine Gefahr um ja, könnte ja, ja. Irgendwo hat sie Angst gehabt. Aber sie hat Angst gehabt, beim Schulhaus können wir laufen. Dann aber nicht bei uns. Und hat Mama gesagt, nein, du darfst nicht in der Kammer schlafen. Ich nehme das Deckbett raus und dann kannst du auf dem Kanapee schlafen. Und sie ist dann am Korbsessel am Ofen gesessen und bettet. Und bettet, ja. Die Laube ist, ich glaube, am Abend um 10 Uhr umeinander. Da war es ja schon dunkel. Ja. Aber es ist der Strom ausgegangen. Und dann hat man natürlich, der Vater hat natürlich sofort gewusst, was los ist. Und er ist dann gegangen. Und danach bin ich rüber auf die andere Seite und dann sind wir suchen gegangen. Und dort haben wir angefangen auseinander zu tun. Und dann ist das Bett vorgekommen, ist unter dem Dachstock ist das Bett gewesen, wo das Mädchen drauf gelegen ist, halb angelegt oder halb abgezogen, zum Bett gehen. Die ist direkt auf dem Bett gelegen. Weißt du, wie das Gefühl, das wir hatten? Was ist das für Das war Emilia, glaube ich, die von Heinrich Furger. Wenn du daran denkst, was hat das gemacht mit dir? Du? Ja, weißt du, wie das mir wehgetan hat natürlich. Ich glaube, ich denke, wenn ich jetzt in dem Bett gewesen wäre, mit dem ich vorgeräumt hätte. Aschia ina gronda lavina veva la glieud dal vitg aunc mai viu. Ei ha tuccau pliras casas, clavaus ed in hotel. 30 persunas ein vegnidas sut la neiv. Biars eran gia a letg. Aschia è Käthi Jörger. Zeichnen ist dann halt die Laube nachher. Hast du schon geschlafen? Ja, ja. Ich habe eigentlich auch keinen Krach gehört oder so. Ich bin einfach nur darauf verwacht. Und dann habe ich einfach gemerkt, dass überall Dreck ist und nass ist. Oder von dem alten Haus, von den alten Böden. Nein, dann habe ich gerufen und gerufen und gerufen, Mama, Mama, Mama. Da sind dann Leute gekommen, da ist eben einer gekommen. Und der hat dann gesagt, komm, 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 ich helfe dir. Oder komm. Und dann bin ich zu denen hoch. Und dann hat mich dann einfach hoch. Ich musste einfach in die Höhe, über die Bretter hochklettern. Wie war denn das, wo ihr dort schauen seid? Ja, es war einfach traurig, nicht? Die hat den Kater Götti verloren und bin auch zuerst auf ihn aufgestoßen, wo wir gegraben haben. Das war der Lehrer Beng, der Philipp. Das war mein Taufgötti. Die ist ja die ganze... Nein, die Frau ist nicht... Die ist davon gekommen. Aber die zwei Buben und er sind tot gewesen. 14 Kinder sind unter den 19 Todesopfern, die der Schnee nach Stunden und Tagen des fieberhaften Suchens herausgegeben hat. Das Ganze war so ergreifend. Also das ist, hat sich eigentlich wie ein Totenschleier über das ganze Tal hat sich das ausdehnt. Ist traurig gewesen. 19 Walser, große und kleine, werden für immer in den Bergen bleiben. Kaum vermag die Kirche die bedrückende Zahl der Särge zu fassen. Die Lebenden aber fügen sich stumm in das unbegreifliche Leid, das über sie gekommen ist. In diesen Tagen der Trauer und der Not sollen die Leute in den Bergen wissen, dass das ganze Schweizer Volk zu teilnehmender Hilfe bereit ist. Und danach, wo das vorbei ist, haben wir sich langsam wieder, sind wir wieder zur Realität zurückgekommen. Was hast du das Gefühl, wie lange ist es gegangen, bis so wieder ein bisschen Normalität gekommen ist? Ja, ganz normal ist es in 7 Jahren nicht mehr geworden, aber man hat das müssen akzeptieren. Ja, das Leben ist einfach weitergegangen. Man hat halt müssen, ja, aber gell, da ist man auch noch halt beten gegangen. Und dann hat man ein bisschen Hoffnung gekriegt, oder? Das Gebet hat uns früher so viel geholfen. Gian Claudio Leger ei el responsabel dal cantun pels prighels naturals ella regiun Surselva. El enconuscha bein las plauncas e spundas sul vitg. El muossa nus da nua che las lavinas ein vegnidas e tut tgei che vegniu fatg els davos decennis encunter quella smanatscha. Dapertut ei perdetgas da quellas stentas. Man geht davon aus, dass sehr wahrscheinlich die Lawine von 1951, wo ins Dorf herabgekommen ist, an dem Ort ausgebrochen ist. Und unmittelbar, in dem Sinn, nachdem dass die Lawine war, hat man etwa im 55 angefangen mit Betonwerk bauen, Lawinenverbauungen zu machen und da die ganze Flanke aufzuforsten. Später dann, im 75, ist dann aber die Lawine von der Satteltilucken oben runtergekommen und hat die Betonwerke alle wieder weggeräumt und die Aufforstung zerstört. Und im Anschluss an das 75er-Ereignis hat man eigentlich dann relativ ernüchternd müssen feststellen, dass man noch mehr Aufwand muss betreiben muss, um die Sicherheit für das Dorf herzustellen. En quella fasa ein lu las lavineras da fier vegnidas construidas. Ad in tschancun plinansi, leu nua che la lavina da 71 ei rotò, ei druvau ina construcziun da dimensiuns surprendentas. Die Aufgabe, die die Dämme haben, ist, die Lawinen aufzufangen. Also im Prinzip sind das Auffangdämme. Und rein von den bautechnischen Möglichkeiten und von der Stabilität her hat man müssen einen Kompromiss finden zwischen dem, was bautechnisch möglich und, und vom Lawinenschutz notwendig ist. Und darum hat man die Dämme so gebaut, mit etwa einer Wirkungshöhe von 13 bis 15 Metern. Und die Funktion von diesen Dämmen ist effektiv das, dass sie die Lawinen auffangen können. Wir wissen aber von vergangenen Ereignissen im 99, dass die Dämme auch schon überflossen worden sind. Aber die Lawinen haben so viel Energie in dem Damm verloren, dass sie nachher gerade unmittelbar unter dem Damm dann wieder stehen geblieben sind. A Zuoz ha ina lavina satrau quei di otg persunas. Tschun da quellas ein mortas. Oz ves'ins a Zuoz nuot pli da quella disgrazia. Egl archiv communal denton dattan documents perdetga da quei unviern da nevadas. In ch'enconuscha bein la historia dalla lavina gronda da Zuoz ei Giachen Bott. El ei staus inschignier forestal ed els onns otgonta è schef dalla cumissiun da lavinas da Zuoz. I's cugnuschava las lavinas da la Val Buera e da la Val d'Urezza, ma i nu s'ho mai vis üna naivera sco dal 51, chi es üna cun üna periodicited da 300 ans, uschè ch'ingün nu va mai vis uschè bgera naiv. In media hozindi vainsa uschè ver 3 meters e mez fin quatter e mez in pro inviern e là que do 7,6 meters, vuol dir il dobel da normal e quei infra trais dis. Co vainsa fotografias. Navaglias extremas a Zuoz aber er en auters loghens ell'entira Engiadina a grond prighel da lavinas. A Zernez era gia il di avon vegniu giu ina, duas gadas. La secunda gada ha ella schizun satrau tschun dils gidonters. Sinaquei ein 12 umens da Zuoz vegni a gidar, denter auter bunamein l'entira cumissiun da lavinas, ina decisiun fatala. A Zuoz eran restai mo pli il tiradur dil lanciaminas e dus gidonters. Ma üna part da la glieud era giò Zernez sül Pass dal Fuorn a güder chi'd era sto eir là ün greiv accident. Als 20 sun turnos als homens da l'art pür las quatter e pür las quatter e tschinch as ho pudü trer cul büttaminas. Al prüm tum vi vers il Piz Griatschols, vi co, vi la Val Urezza, e quella es gnida giò cun grand svunch, üna lavigna enorma. E al listess mumaint ho la proruot distachò la lavigna d'Albanas chi's vezza co aint la ruotadüra e quella es gnida giò per tuot quistas vallignas giò in vschinenza, i'l nord da las chesas e fat els dans culs tschinch morts. Ah, co vegn la, la Villa Monod e nu cederà Duri e tuot sia famiglia in otg, tschinch sun gnüts ora morts e trais salvos. Duri Casti ei in da quels che vegnius vivs or dalla lavina. El veva sis onns. El meina nus leu, nua che la pli gronda catastrofa da sia veta ha giu liug. Giusta co es al lö inua chi es capitò la granda disgrazia. Co d'eirans vi d'üna maisa in quist lö. La chesa es gnida construida precis in listess lö, na pü uschè granda scu ch'ella era pü bod, ma co nu vuless eir pü abiter. E co? Las regordanzas sun uschea auncha da pü bod cha el preferisch da ster in ün oter lö scu sü co. Capeivel, in liug traumatic raveglia adina puspei las temas d'antruras. Tema sgür na, perche cha uossa so cha que es sgürò tuot, ma ün tschert relasch es schon co cha chi fo effet. Dus frars ha piars quei di, el sez ha giu cletg, el discletg, e cun el è la mumma. La mamma es ida forsa duos, trais minuts in ün oter local e es sun sto l'unic chi ho survivia. Insembel culla mamma, la mamma quella es gnida our da la lavina a svessa zieva var otg uras e ed era là cun mias frers e miei amici giovans ed els trais d'eran tuots trais morts e nus essan stos fin chi vegn chattò a me 48 uras in la lavina. Quella casuna era svanida, a Duri sut la neiv. El hagi sentiu ni freid ni fom. Ed es üna roba che nu's po declarer scu cha quai es. Quai es üna roba fich fich emozionela e e nu vo a fin. Ed es i pera cha'l temp nu nu passa. E lura sgür cha in quellas 48 uras ün temp so eir indrumanzò e durmia, ma nu so ingünas relaziuns quant lönch cha so durmia e quant lönch cha so gia daspattir. Ma al temp es infinit. Els donns materials ein vegni remplazzai. Las nodas egl intern ein profundas. Ellas ein restadas. La cumischiun da las lavignas da quella vota üna roba uschea nu vessa nempe pudia fer. Vul quei dir ch'ins vess saviu evitar la catastrofa da Zuoz? Ma quei es grev dir. Scha's vess forsa trat giò la Val Buera e la Val Urezza auncha pü suvenz, forsa duos voutas al di, ma quest es speculativ, schi forsa cha quei nu vess do la distacha sün distanza dal Munt Albanas. Quel es grev dir. 1951 ei stau in nausch unviern da lavinas a Zuoz ed ell'entira Svizra. Els onns e decennis che suondan han gidau Duri Casti ad acceptar las consequenzas dal destin. Oz es tuot ün'otra organisaziun, ma sto bain ed es flot co in a Zuoz ed es tuot in uorden. Chi co es üna emoziun da l'organisaziun da quella vota cha resta in me per adüna. Entginas jamnas avon la gronda neiv vein nus entupau al schef actual dalla cumissiun da lavinas da Zuoz. Lur incumbensa ei aunc adina la medema, els mieds denton ch'els han oz a disposiziun ein sesviluppai enorm. Oz lavuran els cun la pli nova tecnologia per seproteger dallas lavinas. Fin dal 2003 vains nus trat lavinas cun lanciaminas chi'd eira posiziunò giò sün quist lö. Vains müdò sül sistem Wissen cun nouv büttas e mincha bütta ho sü ün cilinder cun aint 12 tums cha nus pudains alura lascher ir davent da büro oder in duca nus essans pudains nus activer il sistem da salentir lavignas. E tut quella tecnica gida buc. In sentiment curios vegn restà el venter. Sì. E quei adüna darcheu, also mincha vota chi do darcheu naiv, nova naiv o naiv ras-cha, ans sto sü mincha den natüralmaing la not er a vaira scu cha la situaziun vegn, schi naiva, schi nu naiva, scu chi naiva, ins fo già ils impissamaints per la bunura. Quei es uschea. E na, es da schon dir, i nu'ns dorma adüna fich fich bain. A quai malgrad tot las numerusas informaziuns digitalas. La bunura ir ora e tgnair al nes aint il ajer ans do a nus insembel las prümas informaziuns. Er vadair la naiv scu cha la naiv es fabricheda sü es fich important, also quai nu güda ünguotta be da vair las valütaziuns aint in ün computer. Nus stainsa pudair esser dadora e vaira scu cha la naiv e la situaziun dal di es. E a Val vein nus visitau al capo dalla cumissiun da lavinas. Hannes Tönz ei dapi 40 onns en quella gruppa. El va oz siadò per observar la situaziun da neiv. Cun ses 62 onns era el aunc buc sil mund, cu la lavina gronda ei vegnida da cheu giu. Unfrendas veva ei dau neginas en sia famiglia. Tuttina enconuscha el els detagls dalla lavina. Die Lawine, das heißt, der Hauptstrang ist talwärts gefahren und hat die Gebäude von der Post, das bunte Haus, bis unten zum Hotel, wo das braune Haus ist, mit den Tannen, die Gebäude teilweise zerstört. Zurzeit ist sicher keine Gefährdung da vorhanden. Aber trotz der Schutzbauten bedingt es auch heute noch, dass man die Flanken im Auge behalten. Aus dem Grund gehen wir heute auch ins Skigebiet, oberhalb 2500 Meter auf das Schneeprofil aufnehmen, wo uns Aussagen gibt über die Schneedecke. Per far in profil dalla neiv vains ord motivs da segirtad adina en dus. Oz vegn Hannes Tönz accumpignaus da siu substitut Urs Berni. Els van sin 2900 meters en ina plaunca umbrivauna. Für uns, für den Lawinendienst, ist natürlich eine regionale Beobachtung, die sehr wichtig ist in Bezug auf die Lawinentätigkeit, für die Sicherheit der Wanderwege, wo wir zuständig sind, aber auch bei Grossschneefällen, wo Informationen bringen, was passiert im Dorf, was müssen wir im Dorf erwarten, und so die Massnahmen einleiten können. Per saver luvrar ston els emprem cavar ora ina plattafuorma. En quei liug ei bunamein dus meters neiv. Il tagl vertical dat als experts in tschuat informaziuns. Sil fundament dils singuls cristals vesan els con stabila che la neiv sin quella spunda ei. Ni è con fermas e compactas che las singulas stresas da neiv ein. Ist weich. Das ist die Eis. Ed oravontut lessen els saver, sch'i ei prigulus. Ed igl ei prigulus. La cozza sissom ha buc teniu. Aber hast du jetzt gesehen, jetzt ist eigentlich vom Schnitt weg die, die Wind, die Kruste, die harte Schicht ist rein schon mit dem Draufgehen, mit der Belastung vom Skifahrer gegangen. Für den Tourenfahrer eine gewisse Gefahr. Was auch das Lawinenbild jetzt ja bestätigt, das ist auch heute Stufe 3 erheblich, wo man als Tourenfahrer kann auslösen kann. Ich habe Respekt vor der Lawine. Wir nehmen sie so, wie es kommt. Wir sind immer der Natur unterlegen. Und Pfarrer Carnot, der war auf der Kanzel und hat predigt. Wie sicher fühlst du dich heute und hast du Angst? Ich fühle mich sehr sicher und Angst habe ich keine. Wenn ich so viel Gottvertrauen habe und sagen mir, wenn es soll sein, ja, dann kommt es halt. Jetzt ist das alles so verboten. Und ja, das ist. Also für den Glauben im Dorf habe ich keine Angst. Ich habe mehr Angst vom Wasser. Also du fühlst dich heute sicher zu Vals? Ja, ja, ja. Wenn es normal tut, fühle ich mich sicher. Dann müsste ja klar kann es mal etwas Verrücktes geben, aber normal sind wir jetzt ganz sicher schon. Jetzt sind schon rechte Verbauungen gemacht. Das ist schon richtig. Also, wie es bei den Naturgefahren immer ist, eine hundertprozentige Sicherheit gibt es natürlich nicht. Im Kanton Graubünden hat man im Prinzip flächendeckende Gefahrengrundlagen, sei das ein Gefahrenzonenplan oder auch Gefahrenkarten einerseits und andererseits dort, wo Schutzbauten vorhanden sind, dort werden die genau wie da auch in Vals systematisch kontrolliert und aufgrund von dieser Kontrolle dann auch Instandsetzungsarbeiten gemacht. Tschüss.